Hast du gesehen, was uns der André gemacht hat? Lass es net noch einmal fallen, ne? Hast du es gesehen? Am besten, noch einmal. Ja, weil der Herr Monchi El Beji, nein, ich will das richtig stellen. Der Alex Franken. Der Alex Franken hat das Ding rausgenommen, also das schöne Bild, und hat's voll auf die Eck dotze lassen. Und mein Schlosser, mein persönlicher Schlosser, hat's dann wieder rausgedengelt. Ja, so sieht's aber net aus, ehrlich gesagt. Ich hab mein Bestes gegeben und es geht net besser. Aber hast gemerkt, Alex, vor dir hat er net so viel Angst wie vor mir. Mhm. Jetzt zum Glück weiß der Herr Poschadl, wer's wirklich war. Ja. Der war nämlich noch dabei. Wer e grüni Kapp hat und e Union Jack Schlafbrill, der schmeißt auch edle Alu-Bilder runter. Hey, das sind die beste Bilder. Nee, sind sie net. Aber fast die beste Bilder, Bandbilder, die wir haben. Die verschicken wir jetzt einzeln an die Veranstalter. Ja. Ja. Falsch zu auf DIN A4 und dann. Genau. Also wer auch so eins haben will, der meldet sich einfach bei cmo15.de. Ja, beim André. Also André, vielen herzlichen Dank für das Geschenk. Lass mal ruhig, Schleichwerbung. Lass mal ruhig Zeit, Monchi, dass ich das auch alles schön aufs Bild krieg. Das Eck ist halt scheiße. Ja, das Eck ist scheiße. Das war aber net schon immer so scheiße. Ja. So. Was hast denn da jetzt für komische Dinger? Wir fahren ja nach England, das habt ihr ja alle schon mitgekriegt. Und ihr habt auch schon mitgekriegt, dass der nur Grünstädter, was hast du? Abitur gemacht hat. Grünstädter. Bauerabitur. Bauerabitur. Also er war in Grünstadt. 2 Jahr Grundschul, 2 Jahr Tanzschul, das langt. Ja, was für Tanzschul warst denn du? In Eisenberg. Auf jeden Fall haben wir gedacht, weil wir ja nach England fahren, jetzt am 10.3. und am 11.3. spiele mer. Wo spiele mer da eigentlich? In England. Ja, England ist groß. Bristol. Newport ist das gesuchte Wort. Newport. Ich nehme England 200. War das net Newport? Nee, fast. Newport. Ich hab mir überlegt, ihr kennt mir doch ein paar Sprüche auf Englisch aufschreiben, in der Zeit, wo wir noch hier proben. Und warum muss ich das machen? Weil ich kein Englisch kann. Weil er kann kein Englisch, weil er hat nur Hauptschule. Ja. My English makes me nobody so easy after. Was heißt das? Das ist auch gut. Ja, das ist gut. Soll ich das übersetzen? Ja, schreib's mal auf. Mein Englisch macht mir keiner so schnell nach. So leicht nach. Oh, das wird schwer jetzt. Dann schreib mal auf. My English, gell? Aber auf Lautschrift bitte. Ja, English mit I, ne? Und SCH. My English. Wie war's? Makes me nobody so easy after. It's nobody. Me nobody mit A, ne? Ja, mit IE hinne. Ja, gleich. So. Alter. Also solange der da noch schreibt, kennt ihr mir ja auf Englisch auch ein paar Sätze, aber kleine Sätze, ja, bitte zuschicke. Ja, wir haben ja noch zwei Favorite, die wir auch noch. Are there falling umbrella jumpers in the house? Sind doch falsch. Kannst du mir das aufschreiben und bitte übersetzen? Umbrella ist Regenschirm. Regenschirm? Fallschirmspringer. Bist du blöd? Kannst du kein Englisch oder was? Umbrella ist Regenschirm, mein Freund. Falling Umbrella Jumper, das ist ein Fallschirmspringer. Fallschirm ist ein Parachute. Ja, du bist ja am Shoot, ja. Wie soll ich denn das sagen? Der Parachute des Manitou, ja. Wann fahren wir? Parachute, genau. Ich hab noch en geile vom Harry. Skull you bags. Cheers, you bags, heißt das. Cheers, you bags. Prost, ihr Säcke. Sehr geil. Cool, find ich gut. Ja. Ja, find ich ja. Und where are we today? Heißt übersetzt, Monchi? Ich kann das Schrift nicht lesen. Das ist mein Problem. Das hast du verschrift, Samuel. Mir kaufen e Roll Erfurter Rauchwasser, dann schreiben mer's ihm drauf. Wo sind wir heit? Wo sind wir heit Abend? Ah ja, okay. Und was ist mit dem Schorle? Was ist Schorle auf Englisch, Harry? Water and Soda vielleicht? Water is Soda, das geht schon mal gar nicht. Also wann das Ja, dann Soda and Wine. And Wine. Du machst mich ganz kirre. Was heißt denn Weißherbstschorle? White Autumn Soda Wine. Wine. Ich seh schon, mir verdorschten und Nee, verhungern. Weiß, Herbst. Weißherbst. Ist der White Autumn. Da kommt aber kein Wein, weil Weißherbst ist Weißherbst. Das heißt White Autumn Soda Mix. Schreibt mir das mal auf, komm. Ihr dürft uns bitte ein paar Kommentare da unten lassen. Mit schönen Und zwar Sprich. Mit schönen Sprich erstens. Und ich hätt gern bitte die Übersetzung für Rieslingschorle sauer, Weißherbstschorle süß und Persching. Hätt ich gern die Übersetzung auf Englisch. Kein Mensch trinkt Vielleicht Persching bei uns. Alternativ noch Cola Rot. Oh ja, damit wir richtig Kopfweh haben. Ein Bomber. Und wenn einer weiß, was süße Exportschorle auf Englisch heißt. Exportschorle. Exportschorle, kennst du den süße? Ist ja ein Radler. Ja, du bist schon clever, ne, weißt du das? Aber ein Ja, süßer. ich hab einfach eins und eins zusammengezählt. Und was, Genau. bist du auf drei gekommen, ne? Ja. Der kann uns das auch bitte unten auf Englisch kommentieren. Der Harry fährt in England rückwärts, um den Linksverkehr zu umgehen. Richtig. Das ist mein Trick, das brauchst du nicht jedem zu verraten. Okay. Mit Hänger. Selbstverständlich. Mit Hänger. Mit Durchhänger sogar. Ja, wie funktioniert's denn eigentlich? Wer sitzt denn jetzt vorne? Ja, ich, hinterm Steuer. Und ich nebendran? Nee. Hey, ich brauch Beinfreiheit. Der hockt doch immer auf der Fünfer, wie früher im Bus. Ja, genau, in der Mitte. Was ist denn der Fünfer? Verstehst du nicht? Ich bin nie Bus gefahren. Oh Mann. Was ist denn der Fünfer? Die coolen Leute hätten immer hinten auf der Fünferbank gesessen. Genau. Und Zigarettchen geraucht. Nee. Hast du nie gemacht? Nee. Alter. Ich war zu brav. Mhm. Ja, das glaubt ja keine Sau, ne? Weißt du was? Ich werd mal den Matthew und die Sarah gleich anschreiben und werd mich entschuldigen für den Sauhaufen, mit dem ich da anreise. Kann passieren, ja. Mach das. Das macht Kann sein, dass wir der Schand machen, ne? Nee, aber sie machen mir keine Schand. Macht nix. Wir machen uns so oft zum Horst, das kann man auch in England machen. Stimmt schon. Die Engländer sind ja bekannt für ihren tollen Humor. Ihr scheiß Franzosen! Ja. Ich scheiß auf dich und deinen König Artus! Einen großen Haufen! Ja. Ich hab ihm verraten, dass Lombard einen hat. Nu, nu, na. Ding, hinter der Kokosnuss. Ja, genau. Was ist deine Lieblingsfarbe? Rot, grün, nein! Ah, ich bin doch farbenblind! Wir sind die Angelsachsen. Wir haben den Sachsen das Angeln beigebracht. Ja. Komm, einigen wir uns auf ein Unentschieden. Komm, ich spuck dir ins Auge. Und blende dich.